Биһи Геналын олорбуппут аҕыс сыл буолла бүгүн. Аҕыс сыл анараа өттүтүгэр биһиги ыал тэринэрдии быһаараммыт дьоннорбутун, чугас дьоннорбутун ыҥыраммыт бырааһынньыктаабыппыт. Бу аҕыс сылбыт түмүгүнэн икки оҕолоохпут. Стефан сэттэ саастаах уонна Гордей түөрдүн сотору туолуохтаах. Онтон биһиги хойут холбоспут дьоннор быһыытынан оҕолорбут доруобуйаларын уонна сайдыыларын туһугар элбэҕи кыһана сатыыбыт. Оннуттан бастатан туран билиҥҥи үйэҕэ экология наһаа буортуйан эрэр диэммит бу Стефик г кэтэһэ сылдьаммыт экосистема дьиэбитигэр тэриниэхпитин баҕарабыт дии санаммыппыт. Бу уолаттарбыт буллаҕына мин бэйэм курдук уонна Генаҕа эмиэ иккиэммитигэр аллергия баар, ол иһин оҕолорбутугар эмиэ аллергиялаахтар этэ кыра сылдьан. Олох высыпание, атопический дерматит иин диэн, ол иһин буллаҕына наһаа эрэйдэнэллэр этэ. Постоянно били иммунитеттар түһэн хаалар, дөпү вирусный ыарыыны ыалдьаллар. Ол иһин буллаҕына оттон бу сыл саҕаланыытыгар биһиги табаарыспыт Антон Комсомольский на Амуре олорор. Бу маннык эко-пластина баар диэн кэпсээбитэ. Ону биһи оттон илэ хабаан ыллахпыт дии. Аллерголог наар этэр этэ. Эн дьиэҕин күнээй сууй, оҕолорун утуйар таҥастарын сотору-сотору уларыт, онно та салгылат диэн. Ону, конечно, гынар этибит гынан баран иһин биир кинилэр аллергиялара тохтообот этэ. Биһи булаана тутууппут дьэ уже толору тоҕус ый буолла. Биһи дьиэбитигэр билигин биирдэ бытовой химия суох. Ииппитин, муостабытын, таҥаспытын, туох баарбытын барытын ити экопластинанан ыраастыыбыт, эппитин эмиэ онон сунубут, баттахпытын иһин диэн барытын онон оҥоробут. Онно булана бастакы же ыйга оҕолорбут муннулара, бүөлэлэрэ тохтообута. Онно аллергиялара барыта ааста, бэйэм аллергиям барыта ааста. Онно ыллаана билигин биһиги аптекаҕа сылдьан бүппүппүт олох ыраатта. Всем привет! Мы будем сегодня использовать стиральные пластины от компании ТНТ. Будем, будем марать кофе, ягоды бруснику, сливочное масло, зелень, чай, гранатовый соус, ну и, допустим, варенье. Это моя футболка. Вот такая она стала. Вот мы сейчас будем брать наши пластинки. Замачиваем. И все вот так вот налаживаем. Вот она уже растворилась. Вот она уже растворилась. Мы сейчас будем ложить это в тазик. Оставим на 20 минут. Биһи ылбытыгар икки караволлаахпыт. Конечно, кинилэр кыраһылланнар уруһуйдуох баҕаларын элбэх этэ, ол иһин туох баар истиэнэбитин бартан уруһуйдааннар, например, о маннык уруһуй хаалларбыттара. Ким уруһуйдаабытай бу Стефик? Ким уруһуйдаабытай бу? Иккиэн Гордейди уруһуйдаабыт кытта. Үчүгэй баар уруһуй оҥорбуттар. Мантыгыбыт буоллаҕына восковай харандааһынан уруһуйдаммыт, онон бу маннык моющий, моющий обойга уһуйдам буолан олох тугунан да хатаан барбат. Бу билигин эксперимент оҥорон көрөбүт. Эмиэ, эмиэ пластинкабытын ылабыт. Бу пластинкабытын уган чытан бараммыт. Бу туохпутун хатабыт. Сүүрбэччэ мүнүүтэ хаалларан кэбиһэбит. Иннин пластина бэйэтин үлэтин оҥордум. Онно результаппытын көрүөхпүт. Составыгар основной состав этих пластин картофельный крахмал. Конечно же, на коробке картофельный крахмал диэн булуоххут суоҕа, составляющие органические компоненты. Кроме этого, вытяжка кокосового масла диэн бар. Ол компонент именно противовирусный, противопаразитарный, противоклещевой, противовирусный эффект имеется. Ол иһин ити аллергия еще байтык ааһар, обработкаланар да, онно холобура ол вирустар иһин өлөллөр, паразиттар өлөллөр диэн курдук оҕолор холобура паразитка наһаа сысталлар дии, ол эмиэ профилактика буолар. Кожные заболеваниялаах дьоннор түргэн байтык результат ылаллар, тоҕо диэтэххинэ били агрессивный химияны суох оҥордохторуна ол компоненнар кокосовые вытяжки, глицерин, били бас оһоругар туһалыыр. Төһүбэ мин төбүт ааста. Билигин көрүөхпүт хайдах биһи пластиналарбыт бу уруһуй кытта дьайбыттарын. Эрэ щеткалабыт, простой щетка. Онно яһаттан ылраан Иэн кирэн барабыт. Да, бу участогы биһи пластиянан обработкалаабыт, онтуобут, уруһуйбут уже оһох. Вот наша футболка, на ней пятна. Вот. До лучшего результата можно оставить на ночь. До утра уже ничего не будет. Вот мы сделали такой эксперимент с моей футболкой. Очень рады и до новых встреч. Дорооболоруҥ, мин аатым Новгородова Анна Егоровна диэн. Мин идэбинэн бырааспын. Бу ТНТ-га буоллаҕына февраль ыйтан киирбитим. Онно бастаан подругам боруобаҕа бу маннык пластиналары биэрбитэ миэхэ. Бастаан боруобалаан бараммын таҥас уйбутум. Таҥас уйан бараммын баттахпын эн барбар эппин бартын уунан киирэн барбытым. Уонна билинээҥҥэ дылы ол кэнниттэн туттубуппун кэнниттэн билинээҥҥэ дылы стиральный порошогун онон хампуунун туттубакка сылдьабын. Ол иһин буоллаҕына бэйэм туттарбыт туттар туттан астынан туһа ылбыппыттан атын дьоҥҥо эмиэ сүбэлиэм этэ. Бастакыннан киһи доруобуйатыгар туохтааны куһаҕаны киллэрбэт. Тоҕо дьэтэргин стиральный порошоктарга, хампууннарга фосфаты уонна ПАВ, биологически активные вещества эбилэллэр күүһүрдэр курдук. Он кайдара буоллаҕына химическое веществолар. Ол иһин ютубка элбэх информация бар, ону самостоятельно бэйэҕит бисиэххитин сөп. Вот онтон хобу стиральный пластиналарга аҥаардас картофельный крахмаллаах эрэ. Ол аата ыраас экологический. Ол иһин ыраас эйгэм баһанаан көрдөххө, били киһи бээтиттэн хаҕылынарба. Дьиэһититтэн, киһиттэн ол иһин стиральная пластина ол өттүгэр баҕас эппиэттиир диэммин. Мин ыал ийэтэ буоларым быһыытынан, дьиэ кэргэним доруобуйатын туһунан хайаатар даҕаны саныыбын. Ол иһин бу маайга маннык стиральнай пластиналар баалларын истэммин, улахан кыыспыт аллергиятын суох оҥороорубун маннык пластиналарынан таҥастарбытын сууйар буолбутум. Ону киһи таҥас эрэ буолбакка, били таҥас сууйдаха хайаан да кондиционердан эригин батта дии. Оҕом кыра кыым холор пеленкаларын пластинанан сууйан бараммыт бу пластинанан эрэ сууйан бараммыт таһардахпытына даже бэйэтэ хыппымнаҕас кондиционердаммыт курдук буолан таххааччы уонна сыта хымара киһиэхэ били маннык наһаа резкай хыттара суох ыйын буолар сөп ону, ону таһынан бэйэм артыыс буоларым быһыытынан көмүстэрбин, таҥастарбын, буорту гыммат гына бу холоро пластиналарынан эмиэ кашица курдук оҥорон бээтинэлэринэн били ымньааммын, сууйаммын, ыраастааммын дьүһүнүн, материал качествотын буортулаабаккабын эрэ үчүгэйдик ыраастаан илдьэ сылдьабын. Ону холобура бу кэргэним цепочкатын наһаа үчүгэйдик тестируйдаабытым, ону көрдөрүөм этэ хайдах гынарбын. Бу холоро пластинаны кып-кырачааны, кып-кырачаан кусочек ыламмын Уурдум иһитим иһигэр. Көрүҥ хайдах курдук түптүгэн уулларын. Үчүгэй тарҕанан хаалар. Билин ууну бирайдыбын. Уубутун. Наһаа чэдик пьяница. Бу наһаа чэй пеналанан хаалар. Уонна бэйэтэ үчүгэй байтык суурайыллар. Олох биир даҕаны развода суох тухтаан налет хаалбат. Аны киһи таҥас илии таҥас муоста уһуйан баран илиитэ олох после салона курдук кожа нин хатан хаалбат. Олох ити чааһыгар ыксааммын били атын дьоҥҥо сылдьаммын атын бороһуогу боруобалаан баран илиим хатан хаалбытыгар биирдэ өйдөөтүм. Биһиги пластинабыт төһөлөөх курдук качествота үрдүгүн уонна киһиэхэ туһалааҕын доруобуйа даҕаны. Көмүстэрбин ыламмын ууга киллэрэн кэбиһэбин. Уонна ыксаабаккабын эрэ. Мин обычно хасын күнүөрүн таһарааччыбын. Ону түгэҕэ барыта хап-хара маннык быыл буолар. Бириэмэбитин да экономиялыыбыт, доруобуйабытын да харыстыыбыт, ол иһин хас биирдии ыалга маннык пластиналар баар буолуохтаахтар дии саныыбын. Ону таһынан, дьэ мин билигин бу пластиналар эрэ туһунан кэпсии турабын дии. Ону таһынан кинилэргэ наһаа үчүгэй мааскалардаахтар. Мин холоро бу оҕолорбун кытта оҕолорбун кытта олорор киһи буоларым быһыытынан күн аайы ханна даҕаны салону кэрийэр холом суох. Инньэ гынан дьиэбэр холоро мааскаларбын оҥоробун. Онно курутун наар кэнники бириэмэҕэ наар ыйыталлар кожаҕын тугунан тупсараҕыный, туу гынаҕыный диэ да диэ буолаллар. Барыта бу-бу-бу. ТНТ. Холоро бу таҥас сууйар пластиналарынан таҥаһа эрэ буолбакка, киһи дьиэтин сууйуон сөп, быылы сотуон сөп. Ити телевизорга сыстар быылбытын антистатиктаах буолан биирдэ хоттубут даҕаны өр кэмҥэ быыл сыстыбакка үчүгэй баайытык турар. Ону таһынан түннүгү бу биһи кыра оҕолордоох дьон түннүгү өр баай аһан бараммыт сууйа тарыы турбаппыт дии бартын түргэни сууйа охсон хайаан таһаран иһиэхтээхпит. Ону бу пластинанан холор биирдэ сууйан ыллын, тряпканан чубат хоттун, түннүгүн ыппыраас буолар. Сиэкилэлэр эмиэ оннук же. Бу же уже көр быыла уже киирэн эрэр. Уже таххан эрэр быыла. Харааран эрэр уубут иһэ. Оо, көрөҕүт да уу иһин. Оо, барыта хап-харачаан кып-кыра точкалар. Ити көмүс киирэ таххан эрэр. Көрүҥ хайдах курдук кылабачыйан таххыбытын. Уум иһэ уже хап-хара. Өссө бу аҕыйах эрэ таһтардыбыт дии. Онто өссө сыҥааҥыл ыһыттаҕына көрүүн. Көрдүгүт бу кып-кылгас бириэмэҕэ наһаа үчүгэйдик ханна да зубной пастанан умньаабакка, хаатыҥкаҕа аалбаккабыт эрэ пластина иһигэр сууйан таһаардыбыт. Бүттэ. Маны билин уу анныгар сайхыыбын и все, кэтэн барабын. Наче бүттэ. Билиҥҥи бириэмэҕэ наһаа элбэх аллергичнай оҕо баар. Ону мин санаабар ити агрессивнай химиялаах порошоктартан барыта ол тахса турар дии саныыбын. Ону билиҥҥи үйэҕэ ТНТ компания пластинкалара саамай үчүгэй, туһалаах, доруобуйаҕа охсуута суох стиральная пластина дии саныыбын. Биһи билигин эксперимент көрдөрүөхпүт эһиэхэ бу боростуой бороһуогу туттан уонна биһи пластинкаларбыт туттан хаамай народный диэххэ сөп бу детский порошок уонна улаҕана биһи пластинкабыт например бу биир пластинкабыт биһи концентрированное средствобыт ровно бу 105 грамм бу порошогу солбуйар. Түмүкпүтүн көрүн бу суурайыллыбат барыта осадок буолан хаалан хаалла. Биһи пластинабыт курдук дьэҥкир уу уутунан хаалла барыта суурайылынна. Тулалыыр эйгэҕэ хоромньута суох.